Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин иитинэн пневматическай бэнтиэпкэнэн сыал ыытыыга күрэхтэһии буолан ааста. Бэргэн ытааччылар күрэхтэһиилэригэр Уйбаан Уйгуров ырытта. Покровскай куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын спортивнай саалатыгар Ис дьыала улуустааҕы бэтэрээннэрин сэбиэтин көҕүлээһиннэринэн пневматическай бинтиэпкэнэн сыал ытыытыгар милиция бэтэрээннэрэ түмсэн күрэхтэстилэр. Быйыл бу иккис төгүл тэрийэн ыытан эрэбит. Былырыын эмиэ бу 23 сыла аналлаах эмиэ ветераннар Кыайыы 70 сылыгар аналлаах ветераннарга анаан эмиэ күрэхтэһии ыыппыппыт. Ким Евсеев Семен Максимович уонна Устураев Дмитрий Никитич бирииһигэр диэн. Оннуттан быйылгытаар аҕыйах этибит. Быйыл элбэхпит. Сынньалаҥҥа да тахсан баран, бойобуой туруктарын тута сылдьар үтүө дьоммут мустан, үүнэр көлүөнэҕэ дьоһун холобур буола сылдьаллар. Манна саастарынан үс бөлөххө арахсан ыттылар. Бу күрэхтэһии ыытыллара наһаа сөптөөх дии саныыбын. Бу ветераннары олоро тыл бэйэлэрин кэлэн көрдөрөллөрүгэр уонна оттон бииргэ түмсэн кэпсэтэллэригэр игин даҕаны ордук буолуо диэн. Бу күрэхтэһииттэн сыала-соруга диэн бу ветераннары түмүү диэн буолар. Уонна бэйэлэрин бу спортивнай туохтарын түһэрбэт курдук гына холобура бу эдэрдэргэ уонна холобур буолалларыгар диэн сыала задача оннук. Кыраҕы сытыы харахтаах илиилэрин хамсаппакка эрэ эдэр эрдэҕинээҕилэрин курдук бэргэн ытааччылар кыайыылаахтарынан буоллулар, мэдээллэринэн, грамоталарынан наҕараадаланнылар. Сүрүн бирииһи Ис дьыала Хаҥаластааҕы отдела туруорда. Уйбаан Уйгурап, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.